nkhani imene tabwera nayo pano ndonena kuti kaya lero kwasera masiku angati kuti tikavote, ndiyeno tabwera ndi mauthenga kunena kuti mdziko muno takhala tikupanga chibwana kwambiri pa nkhani yovota kwa nthawi yayitali. Ndiye chibwana imene tichisiye. Choyambirira, nkhani zimene zakambidwa mu manifesto tazimva. Manifesto ambiri akulunjika ponena kuti afuna mdziko muno mukhale chakudya chokwanira, komanso kuti tizipanga katundu tizipitisa kunja. Ndiye tikunena kuti mdziko muno malamulo amalo akukomera anthu olemera ndi anthu ongubwera. Mdziko muno muli chipinjo cha malo, kuonjezera pavuto la malo kutcholo nkumulanje, malo anabedwa nthawi ya asamunda, lero mpaka na lero malo akubedwabe. Mpaka na lero anthu akupasidwa majeketi, akupasidwa matrauza ndi kumasinthanisa ndi malo lero tikuyankhula pano 2025. Ndiyeno zipani zifotokoze bwino kuti kodi tithana bwanji ndi nkhani ya vuto la kusowa kwa chakudya, komanso tipanga bwanji katundu opitisa kunja pamene chikhalirecho malo sali m'manja mwa mbadwa m'Malawi muno. 2. Padakali panopa kuti dziko liyende kuti aliyese amve kukoma, mtsogoleri wina aliyese amene afuna kuti asankhidwe aonese kuti amadana ndi Katangale. Osati aonese koma apange demonstrate kuti amadana ndi Katangale. Ndiyeno munthu amene avoteredwe atengedwe kuti akufuna kusintha dziko lino anene poyera kuti akachepesa mphamvu za mtsogoleri wa dziko. Chifukwa ndikukuwuzeni Amalawi anzanga muli muno komanso amene mukutimvera, wina kungonena kuti ndithana ndi Katangale osakambapo kuti akachepese mphamvu za mtsogoleri wa dziko akunama. Vuto lathu lalikulu ndilona kuti mbava zichakutchula maiko usirija zimabisala m'mapiko a president. Chifukwa president ali ndi immunity. Chinthu china chonena kuti tikavotera anthu atimango asiya, atinamize atibere 5 years kenaka abwerenso azitipasa ma 50,000 azitinamiza. Ulendo uno tikavota 1, tikakavota tonesetu voti yathu taiteteza yawerengedwa. Wina asasokoneze zofuna za Malawi. Voti ija ikawerengedwa amene wasankhidwayo tiyambe kumukumbusa siku lomwelo kuti mwatilonjeza chakuti, mwatilonjeza. Tisadikire mpaka na 5 years mwene kuti zaonana 2030 ndi chibwana ziko likuonongeka. Ndiyeno ngati tifunadi kuti tithane ndi Katangale mdziko muno, choyambirira tikonzenso constitution yathu ikupereka mphamvu zambiri kwa munthu mmodzi amene ali president, amene amabisa anthu andale kuzera mu presidential immunity. Ndiye iyi sinkhani yonera kuti muzine kuti nkhani ya nkhondoso ya ku Ukraine sizikuzana ndi COVID-19, zingofuna munthu amene ali ndi chidwi ndi Amalawi, munthu amene alibe mtima wombava apange zimenezi. Ndiyeno akamakufotokozerani tamva kuti kuli ma presidential debate, nkhani apa tichedwepo kuti muzapanga chani kuthana ndi Katangale. Asangonena bla bla bla, anenepo kuti pakhale bungwe lapaderadera losankha mkulu wa polisi, pakhale gulu lapaderadera losankha mkulu othana ndi Katangale ku ACP, tikhale ndi komiti yapaderadera yosankha mkulu woona kagulidwe ka katundu komanso kugulitsa katundu mboma, tikhalenso ndi komiti yapaderadera yosankha mkulu woyimira boma pa milandu. Chifukwa anthu onsewa akasankhidwa ndi munthu mmodzi president akakhala ndi osowa chilungamo, akakhala president wakuba, onsewa samakhala akuba, samamvera munthu. Ndifake lero zinthu zikudabwisa kuti anthu akuwuzira kuti awa ngakuba anthu angoyang'ana ngati kuti libe usogoleri. Ndiyeno nthawi yakwana mwayi wathu wafika kuti tikonze zimenezo. Nkhani ina imene tabwera nayo pano ndi nkhani ya ntchito. Achinyamata mutimvere, kaya mulipo achinyamata amene mumvere press briefing ino, amene kuponyeni mukapezenso muimvere. Muziko muno munakasidwa lamulo lonena kuti kampani iliyonse isamalembe anthu kuchokera kunja, izilemba Amalawi amene alophunzira. Tili ndi ma university, tili ndi chani, Amalawi ngophunzira bwino. Koma makampani amwenye amene mukuadziwa kwapangika lamulo lawo laokha. Amalawi tonse ntchito yathu ndi ya pansi ground, ntchito zathu za ulebala. Ntchito zonse za manager kumapita uko akumalembana amwenye okhaokha. Zafika size ona kuti pa kampani iliyonse amwenye mukapite mukapeza mapero awiri. Ndalama zolipira na amwenye okhaokha ndi zina zolipira ife. Human resource mukapezanso awiri, human resource wa amwenye ni mwenye, human resource wa inu ndine wa munthu wakuda. Zimene ndikunena pano avitumbike mumba akuziziwa. Fa makampani wa mwenye mwaendamo, adimba akuziziwa makampani mwaendamo. Umboni uli pano ndero kuti mu February tidalembera kalata chaka chata kulembera mkulu wa immigration akalumu kwauza kuti kuli kampani ya Credible uku kuli anthu 6 amene achokera kunja, amene amayendesa njinga za moto kumakagulisa ndudu za foja koma achokera kunja. Nzoona kumalawi kuno sitingapeza anthu ogulisa foja
akaulumo atayangana mu system ya immigration anandiuza kuti pa anthu onsewa amene ali permit ni munthu mmodzi, 5 wa alibe ma permit. Zidachitika ndi chani? Kunapita immigration nse wanchinjiu anakachosa munthu amene anapezeka ndi nambala yanga pomuganiza kuti amene watuuza. Mmalo moti akatenge anthu amene akukhala mziko muno mopanda lamulo, akana achosa anthu amenewa bwezi company imeneyi itasaka ma salesman 5. Ndikuti zimene kwamba pano avitumbiko mumba akuziziwa. Zimene kwamba pano adimba anduna azanchito akuziziwa. So achinyamata ndikuuze kuti president wina aliyese lero akabwera kunena kuti afuna mumvotere mumufuse kuti anamiwa atiuza kunena kuti mziko muno mwayiwa ntchito ulimo koma ntchito zizidi mmanja mwa anthu akunja amene akukhala opanda mapepala, ndiye muthana nazo bwanji? Awa makosa nakulamula pano asatilonjezenso, anguyenda mu makampanimu atenga anthuwo azipita anthu ayambe ntchito. Nkhani ina ndi ashuga. Mukati mvesera bwinobwino mu manifesto onse zoyankhula zija palibe akutchulapo za shuga. Pamene chikhalirecho posera pompataona anthu tikupanga mizere itali ya shuga. Pamene chikhalirepo dziko la Mauritius chuma chake chinayi tunatukuka kwambiri chifukwa cha shuga. Chikhalirecho Mulungu adadelisa ati nthaka yabwino nkhani ya shuga. Kampani za shuga zidayamba ntchito zake m'Malawi muno cham'ma 1960. Nthawi imeneyo population chiwerenge cha anthu chinali pafupifupi 4 million. Lero tilipo pafupifupi 20 million. Koma shuga amene mafunika pachaka 500,000 metric tons. Shuga amene amapangidwa mziko muno 350,000 metric tons. Gapu 150,000 metric tons. Koma kampani zimapanga phindu. Akanakhala kuti shuga yo amamugulisa kumapanga kumaduka naye kusapeza phindu bwezi tikutakula ndi azionjezeranji. Koma ino Malawi simmadabwa kuti chaka chilichonse shuga kumasowa. Pamene shuga wathuyo kunja kumachita kumulimbirana. Tikudandaula kuti forex mulibe. Ndio sadaba kuti bwanji osaonjezera ku Mangochi, ku Nkatabe, mu madambo la Buwa ili, kuvwaza huko, osaonjezera minda kuti zipanga shuga wambiri chifukwa chani. Tiyambe kufusa mafuso amene. Sindiri ndekha ndimangofuna kuti mwina ndilambule bwalo ndiyeno mwachidwe kwambiri komre ndikupase mpata 1 minute. Kena kasanambe kupereka kwa makolo mupene mpongo pa zimene tawerenga ndi zimene ndayankhula.